kondisi mobil Serena Nissan. Ini untuk posisi nomor mesinnya. Ya, untuk posisi nomor mesin ada di sini. Untuk jenis mobil Nissan Serena. Ya, untuk nomor rangka ada di pintu sopir. Ini untuk kondisi mobil Serena untuk nomor rangkanya. Ini isinya Serena. Sekian untuk nomor rangka dan nomor mesin mobil Serena.